Salthamni Yakulo Phano Tipra Mothani Adong Rabi Debbarma Malkhung Soksajakmani Patimungo Khorang Tongnai Themrang Rokno Khlawi Wngma Phasal Simi Mandai Hati Dambrwichichar bagwi Mwthakjaknai Sangrongsalo Kaisa Kokthum Panda Khlaijakya Kokno Sakha Mandai Tipra Mothani Adong Rok Patimungo Yasla Koksanan Thangai Mandai YTF Tangfang yaksu Asis Debbarma Sakha Patimungo Khorang Tongnai Rokno tau Phano Khlawi ko police abon bagai bodol bakhaktui naharjaka kosimung Phasal Simi Dambrwichichar bagwi Mandai Hati Mwthakjak Tongnai hinai Sungtino o yak mane o jaga yak ma pholoka je sung 48 घन्टा bazar bon khaini bagi amani bagi no sung police proshashan rokno koijawa dati khai sino samung no khlaini bagi judi hai eke teba andolon kotor khlai lai purong kai abo blaike tom sitara laine ba blaike selang masi sa haipan unglai thangmano je emon je khai bongni proshashan tong hunai bongni simin ko khanana ni biya sini Parti je sini anjolik parti sin kormi rok dukhmani tongmani sin kormi rok ni sampoti nosto khaijak tongmani borok obono naya kintu je parti khayu hun sengala baino je kuru parti ruling o tong hunai asuk phan phuno kai bongya jotono tong khosang tongna bagai angaboni bagani jotono no koijawa jotono tong khosang tongthung sungbo tong khosang tongmani no tungphra lai khenga kai abo saya sung YTF rok jibono uslog rak buskanga gognai judi o jinis no borok ye saktharia hangkai Asal Kokthum Panda Mandai Tipra Motha YTF ni Tangfang yaksu Asis Debbarma Tipra Motha Block Tangfang Osim Debbarma Khorang Mandai ni Simi Molini Kokthum Chini Khorang